Awe ya kaba den oranan di merdia, Kòrsou den pleno selebrashon, Kòrsou di fiesta, nos presente pa selebrá hunto ku nan e dia di bandera, himno i bandera. Señor Sney ku ta presidente di parlamento di Aruba ta presente akinan i ta bai konta nos un tiki kon e ambiente ta paso for djayer a kaba nos a mir'é den un òf otro evento kaba selebrando. Exactamente, Smith, manera bo a trece dilanti, awe nos ta kinan como Parlamento, tanto mi persona como Presidente, pero tambe lidernan di fraccion, presente pa celebracion di Dia di Bandera di Corsou. Y manera bo sa, nan tin un tipo di protocol diferente cu nos. Nan tin, ayera tabata e dia di bahamento di bandera y awe ta e dia cu nan ta hisa e bandera bek pa nan celebra nan dia di nan bandera. Y con tur cos ta bayendo? Con e dia lo bay pa Señor Snake hoy? Bon, despues di akinan nos tin un invitacion pa un lunch presenta door di Gobierno di Aruba, ke men nos bay presenta na e lunch tambe pa hacia nos un honor na e dia cu nan ta celebrando. Con a feel e ambiente? Bon, manera bo ta mira un Brionplein completamente yen, ke men no solamente e mandatarionan pero tambe bishitantenan, pueblo den su totalidad ta kinan pa celebra nan dia di bandera. Esei ta Marlon Snake ku ta e presidente di Parlamento di Aruba presente akinan tambe pa asina huntu ku e pueblo di Kòrsou selebrá un dia grandi pa nan, Dia di Bandera, dia di nan himno. Awe Kòrsou ta di fiesta i 24 ora presente.